o sa le la valu sa vai. Sa te o ia le morianga leo, aina suia le natali ile ioe, ina ua tūlai mo le vala a wino mori maua leo i le asorua o le vai aso nei. O au kuso le tausanga le te nei sa le la valu, na tūlai mai eire sori tūla fono, ua ioe ina le ua molia, e peo na faa iloa leo na umia e kiuma se la umalosi, na ia faa o ai le maliu le tamaititi e se fulua tausanga le matua. Na faa tino le ngai o inga le ua molia a o moe le ua maliu le tainamu. O le faa salanga maa ua lunga o le sori tūla fono o le faa o le maliu, pe a ioe le ua molia ma faa maonia le faa msinonga, o le solo a toe le to ese, ai o ai inga masani o le faa salanga, o le mawhai leo na talo sanga e mangalo i le palola, pe a mai aturi le sefulu tau sanga o lea faa salanga. Pe tai e sefulu fitu tau sanga lo talo sanga ina ilo ia leo i tau na tuli, o na fito a maua leo le tūlanga anga waa, i se ilo ilonga ale komiti o le palola. O le whautuanga mai se ripoti ni suenga na whaia le tūlanga o le malosi, ma le saunga le mua fale mata le malaita alo le Pia Park. O talia ai le kāpeneta le whautuanga e tala uma ilalo fale mata, ona ua i se tūlanga le matia le saunga le mu, mo le whaonga ina e tangata. O le ua wha ilo i se wha iunga le kāpeneta, o le tala ina ilalo fale mata e toru, o lo i le itu i se sifo le malaita alo i le Pia Park, o le awha tino ai mga aluenga o le toe fausia, se isi no fuanga fau e silo na malosi, ma saunga le mu mo le whaonga ina. O se vaenga o insinia ngā luenga tau fale mai seina lo whenga i mga luenga whaale leia, o ia fale wha pere malai ta alo, o lo i sa moe le teimi nei. O la tau ia na whaia le whautuanga le kāpeneta, e tūso le leto e saunga le muai o le fale mata. O ta alonga le Pasifika sa tari malo ai sa moa, i le tausanga luafes furuiva, sa ngā lulu e insinia fau fale mai seina, e toi whaale leia ia fale mata, wha pere malai ta alo wha ta milo mo ta alonga whireti. O le mtanga ruenga o ta longa malanga o mo le fio tangata, o lo o ngafa nei ma tāpenanga e toi fausi ai lea no fuanga, ai o lea stofi le vai aso nei, o le a whaatino ai sa sauninga e a matalo i ai ngā ruenga, mo le whaale lia atoa vai o le ta longa a au, o lo i le whale a au i tuana i mato, le no fuanga o lo i ai lea mtanga ruenga fau le malo. O insinia mtangata mai seina, o le alatu whaatino lea ngā ruenga. Tala nao le ne yaso, soifua. Nau toi papongan mano le atunu le awina atu lona mulimuli i oe awina atu mulimuli o tātou tala pe ona paponga i le sol mano le atunu tau tō mea au tanga mai tipi au tanga mai le anga le leo le li mo moli lo tō soi pua le aso ngā tai au tari tonu ia tō momenta tō tala pe atu sai ma pa moe ia o la tō paponga i ai tala mai si o tātou tono o i Samoa. Sa penga tala tau mo se pien malo le sno lo tu mo bela pa mo winga le so sulu iwa mo rungo no yai lo na manu le pia pis ma lima e a le inga mo anta yao e a pe me a wa pa uti munga Anzac Day e a sulu iwa po le ma pan pa mo anta yao le so parele lo na manu le pia pi sulu ma leono winga po na tau e le mai la sto na ma sa pa uti munga a wa Los polo le mapan pana le asto nai, los utasin mapan pana i le asa. Manu le piapi le asto nai sumo leono pa pena foi ia le piapi o le asa. Mainga ngate pale mo lantou ta pena iai pale tonu tau le so, ma le tau ata iau. Ia pasolo tu le asto nai, aso sa, son po pale tonu tau, ia ta pena me wa esi le fia. Le lama pui lo tong tia pa taro si o tātou tono i Samoa ta tono la ua sulua minute te ele vanu i Samoa ia le ua sulua minute te ele fitu ia o te ora nei o lo tu maule pena pa moina mai Samoa tolu sulu maulunga lo iai a o lo manei al tau manu le fiafi Samoa a lo awapa ni smaenga o lo tātou tono o le manu le fiafi lua sulima si o tātou tono vai ngai nu tu tua oi ia lo pa pena lama on fa manu lo awale pa usitimu pa ia lama ia South Island Christchurch mo no tu ai
ia o lo manei ala pa le manu le fiafi e le savani vali stavangana le tala le tau mes vol vanga si o tātou no sa moa ia manisi vanga no tu ai mo si pil mano tātou no ia por kalame panga solo anga tu tātou pa ungo nei vai aso so lumara minuto wa te ai le tu lai fitu le tau tua pa o le radio sa moa so lima i va toru a mo se mai ala pa ponga tātou nga upu te penei na talenga ia siaba. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E longo le tutuli i le tātā, e longo fo'i le fua i le pao. E longo le tutuli i le tātā, e mafua mai le tangata tutuli. E whapea le tala, e pōpō pe tātālo na lima, po lona tino, o na ftoa tepa mai lea ma whaali mai se mea e mana o ai. O lona lua o foi tau, ua longo fo i le fua i le pao. E mafua mai le fua vaa faiva o Samoa, e pe o vaalo, ma vaa o mata faitasi ale nu. A mana o le tautai o lo ta ia le fua, e fia vala au i fua vaa, o na faa pa o leo le tino o lo na vaa. E fai ma leo le tautai e vala au tuai i le au faiva. Ia ona mawai leo le alanga upu tu fatasi. E longo le tutuli i le tata, e longo fo i le fua i le pao. O le tu fatasi ngalale nei, o nei alanga upu. O te taliu Samoa, ai o popoe, awae ta fao ta lingo tu funga uti. Ua longo fo i le tuli i le tata, ua longo fo i le fua i le pao. Awa e whai vai o tala. E whai tala fo i le matangi. Ia manuia lau whasau.
no ri nei lo loto ia Yesu si fong mani le kanisia pa tonga ke siano Samoa ma le fioanga o vai lima tanto sanga mi ia in pe le lofa ma la le ta pau le langi il loto soi fo mo tanto vola ne yaso po ele la ne yaso ta tonu o li tia me umat pa tasi lo tanto tu ne yaso ia mai se lavo tu asin sina lo tapa ingai moto malawa ka toro tanto tu ya me se foi la pinga pa ia ne tu lo pa no manu wasa mo ata yao o la mana yalum pa nau po i lava vi inga i le atua i lona alofa ma lona ngalea me se o lana pole pa soifua i lo to soifua le olo taito le o tato e maputa po i lungo pe au mga ngano ea e le tautua pa wao le radio Samoa su lima i vatoru a mo Loas por minute o te ele tona e fitu e le tautua le radio Samoa su lima i vatoru a mo na minute i a ona tarapo le tato laina Toro fitu tasi lima i vatoru numera au ni ngalo tato i meli on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page ia malunga le YouTube channel ia pa manoa mo mai ia pai mani mai lo sa ia te tono lo mria la malo tato tunu la to lunga le wana pai mani e o umana mai mota malao tu tolo pe amnga wenga ma no pale ne yaso po yatu malmuria nisi wanga at po au mga wenga fia po ai po lo po le li o la ta inga tu alano le radio Samoa ya ta tia lau telefoni lalo ele o patunuina ya tu alano ya ta wane ai le ya le pata pe ya wo tai sta un pai lava le radio Samoa mo ta to lava ta lava le ta tia lau telefoni se tani pa o tia i mota malawa ya le ngata lea e ta ua po lo le mo le pasia mo li le lopo ame tupo saul ka makau mlanga bale ya tuli lo sao pe ina le li pa nga ya le tampa ya to le radio Samoa so uma ta ua tele lo matala i fa ai lo lungo le wala i tula pono ya wa le ya se si lungo tula pono ya ma lo la bale on sa in malo le tru ma no folau so apa ma lo ta to le yesu ke beso ya o te o porovan pata lo fa tuai manu tato no la pengal men stofi o to no mau au kilani manu tu oi ya so se mau tanga sanga se mau to malawa au so tinao to fa pino to li fa saranga la to foi fai malanga mai le tu mane le tu o ke lope ya me se lama si o tato to no sa mo o lava na yan fa na ya o porovan pata lo pa to ne ba nga po le stofi Pat pitio ngā wenga poi ole nei poi vai aso ya uru mana ile anzac day e mano lo mai tato ya ile mano lo ai se ngā rue ya mano fo lo bi ele ni mano lava pa tai mano tato tuno mori pa mano pa tai te uso ya ne a tau sabe el Harrington mano so ngā rue tau tua tuno ya mi ona po i ko mano lo ta ya mi po ya tu so lungo ne ala to po mai tau tua Yungani ya tau sabia el Harrington lantano awa ile asto na ya ala to ona tato maputa pe kongo ma bea lu fa le po ya se i ba po pe anga ya su anga ma ke nei po ya e manuia la fa songa Samoa mi po la fa pong sa po mai nai musika tala le tato leina ya wa po ya so i po pa so ro le tato por clame ai manuia la ne fia fin malo tato no Radio Samoa, kasilima i Vakonu amo.
Maya amaya itaua Ila faaunga tatawa wale vinga ule tua Faaunga ule kamumia Ila pusaingana au mailo makai Mawa sole lau iunga au aunga lele male faama Iu fale maia Ile oli oli au aunga le anga male paie Iu fafo akuia ile tangi Awewe Mai la pali, am fai pula vai kamai le kia mai ngor fai mai. Oi pele no se mea, au ka ko ke ai, vi voi la vai fakan mai. Soso fe poco. I lo ore me a fai kau fai a kwai abu mai. Vi mo wa pele o mai le faru fai me fe poco. Aure ala me a mo fai. E fi ma con manga. Manga ya la ka mai le beba. Karo sole ko ora kale fi kam fai faru mai. Yo sole ka sa mo musu o so me fi mar fa bai bai. Karo fai o mo nga bole ka ra o ma fo fonga. Au ai la ore a kali mai. ABC Voy agua y la usale Masiosa Voy agua y la usale Masiosa Karo sole ko olanga o peila vang pasalanga o paile magenga mafailo olanga Dai sole sa o sala o kalengi mayanga ngai finga wine fire inga yornaka Karo sole ko olanga o peila vang pasalanga o paile magenga mafailo olanga Dai sole sa o sala o kalengi mayanga ngai finga wine fire inga yornaka Oh my, se awal fa bai fa mano rosi awal fa ko angai fai mai aria. Yo my, oh my, se awal fa bai fa mano rosi awal fa ko angai fai mai aria. Ya kuar ka ma u fa bai kar sang mo yo e kan mai RPC awal mai ai. Aro no fa fe kai no mga kumai. Bigam kale nga fi fio le ko ngo ko ila lor ki apolo. Wai e nga ilu ka ora fa pale nga. Voy agua y la usale Masiosa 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 Samoa, makumai en el bueno de eso. Aro Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Eva Castilho
wako le moi le fali fukalo mo le fai ai fe e vangena ia mai si vai fa fia o si au koe inga waka vale le fai ai pa mo le fali fuinga e va mai la ia mai pese ma fa pele o si au fai le wako le moi le fali fukalo mo le fai ai fe e vangena ia mai si vai fa fia o si au koe inga waka vale le fai ai pa mo le fali fuinga Kupulang sa mo farung umayo sol sa pagpuang yaking daw kama pelelei pele ang ape manguyay kasi yung bola nga ole lang ang ngayelelei niya umayay kasi niya ele ang pangangay ole ang sala kaluway yung dua ikangaka ole ya ela sa pali ikali ay lumas ya si kaluway akami maebang alalaki ko kung ole pasi check this out uwa ka sa oroko yesu nga malingingan mo ko kaluway elo faya ole ma imang maro ole ki apo la ia mai pese ma fa pele o si au fai le wako le moi le fali fukalo mo le fai ai fe Check this out. e vangena ia mai si vai fa fia o si au koe inga waka vale le fai ai pa mo le fali fuinga Fai so whako anga E kua iai o papa ma mama Te ao o mai o aso le anga E kele ai fwoi o whamangui anga Fai so ko ngā whai mani karo pālangi Afua mai e sau kua lasi Ai so ia ki e pasi E lema wa ai sau ke ki pālangi Angai o le ema i le peste ma wha moe moe ai usi au pepe ai uma o le aso Ua le sua susu o le whai lele i ngapa ni ke That's right. Se o kele loko le anga Se ku ia so le lau whai kala o kele ai Wow, ila ba mapaufa e mai la ia mai pese ma fa pele o si au fai le wako le moi le fali fukalo mo le fai ai fe e vangena ia mai si vai fa fia o si au koe inga waka vale le fai ai pa mo le fali fuinga Ei o siya whako angai ma wifi Ila ka ile ka whai la kalakangi po Ile au wara ua au whai o ngā ka e karaka Awa ufi koko kalo Kere ka mu whai ka maole whaara pera me o siwa e pua Ua le whika ui ai au fua fuanga Ei fwoi ngai au ngoa e le whanga Pa solo ako wanga o ia le kangaka le kwai sabaru ai tengu a moa What, man? Se ukele e wale anga o ki kau ki ngonga o e kupulanga fuia ngā winga mga ambionga e whapupu o i lau bolanga Se eva mai whako ya inga ngā le loma kua lama mane musika Kulo o iei mase whangu wai lima Umai lo mane wha isa Iba mai ile pese vai soma umanga Sipulanga Iba mai ile pese vai soma umanga e mai la ia mai pese ma fa pele o si au fai le wako le moi le fali fukalo mo le fai ai fe e vangena ia mai si vai fa fia o si au koe inga waka vale le fai ai pa mo le fali fuinga e mai la ia mai pese ma fa pele o si au fai le wako le moi le fali fukalo mo le fai ai fe Au ki lani, pa mole wha o ngā tatau le sua vai, ua whai ti munga nei lole masani ai i masina o tea, ua malosi tele le alua le vai i le tātou a ai. Wha mole fe sosori mai e alai le whai tia o lo wha ngā ina o le vai i fafo ma le whale ta ele. Wha mole fe sosori mai e alai le whai tia o lo wha ngā ina o le vai i fafo ma le whale ta ele. O ne ngai o inga e lua o le a maua ai se ngatele, pa vitai mo lo lango mai. Morisi wha mtalanga, tanga iane i le watercare.co.nz. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sagale Taumo Fie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Keisile Omega Ka. E fia mona rental se whailo antula na whaabitoa mo le masina atoa o Aperila. E lusfun pasene ua pa uma walalo ai le tongi pe asili atu ma le tolu aso i te whaonga i nai so se tu ai ngā taavale. E mawhaiona piki le taavale mai le malewa lele i whale olo po whangali. Whaapelo tātou ofisa au tui ala fua. Pema moli atu i le whale talibalo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O loo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. Ina dei tupu se whaalawelawe ai o loo iai le whaamama avenga. E iai
le tātou account i New Zealand. Be la fosao le Moana Rentals e whaonga i le Pacific Easy be whaonga foi low credit card. Monisi whaamtalanga walau le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono le Facebook al Moana Rentals po le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitoloina oe i au malanga siasi i Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe i laungangana fitu aso le vai aso. Ram tala le tātou leina mo asoi por mana le tātou tunu am no le tātou imeli am no le tātou apia po linga. Ia, me soi lunga le YouTube channel. Ia, mo le am no wala au mai. Ia, pa mnia tu po i leo asoi por mana le tātou tunu. Pa tala bantu ia no o sala ro pati. Mai Amerika, ma no lama ma puta mai lai sene tu Yuli. Ia, ma puta atu i Seattle, Washington. Leo ua a farsulua ina babeao ma no lava papai mrio to e tro mau pena po ia la be yao umi ia ma no lava ma mai pa po wina tan yenu ma la inga mai pa to ia ila to uma ma mai ana wa no ta to leina ia o so fon mano le tno ia ma le nga pa alo Talo batu i sala masina la sala malainga ma no na male mai na mlo tato leina tasio tato i meni pamnyanga la so fa na ole mato ta ma peleina ya poeni olive e mua ona si le inga ma fa tai i lo tato ta ma le langi ona lana tau singa no fa ya te oe le ta ma peleina we au mai lo wona su wanu tau sanga lo sai fua ma tau te tatano, pea i le atua, ia poa ina pea, ia te oele tino, mahalo roina, ea ma le malosi, ma ia umi aso lo soifua, tātou te maputa i pea, i le leo langa le tu mau, ia manuia lava lo aso whanau, Dad, keep up the good work, Dad, alofa anga mo oe le tina peleina, ia mai alosa Olive, David, Diana, ma Roslyn. Manuia tele lo waso i fuata ma. Nam nor tato leina. Let's celebrate. Nor tato i meli ma le apio polinga. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Bố đâu nói sao đâu mai cha nó phá. Cha nó phải đâu. Đúng rồi đó. Cái số liệu. Phải lâu. Đây là vậy. Dạ, bố cha nó. Một liệt tu lệ. Mang nhà ngay siêu Australia. Ya yo sifatu. Sifatu. Phải ở phải lòng mai. Ya. O Paola le vidiato lo toma. Ia whamangia tele le atua i lo aspanau, whaktai le atua ua e au lia mai lo aspanau a toa e i lo pasfutas i ia le loko le atua i lo tele ne ia so whapopo i lo soifua ia o lo whaangana e oi, kaito ia o whaola ia lelei o maputa maritina pele ai
Ele fa pea ku working out le a ki ma. Nei o le aso i fua le akani i le pai aku ai. Au ke leo ko ke leo pai ki jesu langa lau whionga wha ora tane. O nei ki sau noa mai i le tina. Oi. Ia. Ia, papu. Ia, e lo le lea e oe se o tari o le moto ta ua. E asu whanau oe i asu tāria. Ai, e le te mea alofa alo tamai. Ai, a mai le peke o kusi. A o le mea alofa oe i tari. Ia. E a mai nei. Ia, le ranga pa atali a tae au. O le raka i mea kaungu o le mea alofa pa ora. Ia. E longo kua lau sunga kai kou. Lau pure ne. Vai a umoronga e kau sami ko alongo mai bono. Ia, lesi me i le kamarea. Ia. Tau karia. Ngā lue auskaria, o la ngā au alko saida. Oh, papti ai, alofa. Ia, mo le mga su aku sa owango e lau polkalame e minan ka alo e ku saida ma le plu. Ia. Ia, wa ngai ke alu o i fongo. I le loa le ka au. Ia, ngā lama paptai pa ona. Ano mga oe i le rilo seu mang. Ia. O ngai ke alu i fongo. Ia, langa wao e pisi. Ia, sa. Pakai ngawa whai lau saungoanga e. Awar songa sa saka mai ki meo salurima. Ia. I aura ia e le pulu. Ia. Pai fua iai. Ia. Tai, ngia po ile aso whanau na kani alo whako e o yasang. Ka mungia waka po inga ku saila alo whako mo roma tinaman no whano whaona. Oe. E sampingi por ka au. Oe, ele e kau mo ke aringa kūranga. E o ia seu mangu. Ia. E si rai whaponga mai seu mangu mo kia sau. Kia. Ia. Marola o kai kom faola. Tai paona. Le kai to. Ia po. Ia. Nai abnor ta to leina moris pas por se kone, mor. Tono mai ai I tato aso I fua, vele patau paa le au ona, pai ma fonga paa leo, porenga le Radio Samoa, pa mlio aso I fua, maro le atu nuu. To maam tina, se koe mai ale, maro aso I fua taropa. Ia, ole na, pa mlio aso I fua, maro le atu nuu, ia, angan leile li, to I pao popo nisi, tau sanga sele aso I fua, mao nai, tātou manatua pēr, ia bea pei tātou I whaia lona whingalo. Munuia tere o tō aso I fua. Se whong malia o se, o ia waino, i o e seu lo polonga, ia me se po ia le, kwes mai a ramble moa mai gia, i o e seu lo polonga ramble moa.
Ni toe alofa
Sipo Marias, wow, felice Mikael, yo, matango piele pese, meole tangata pamangalong pangalo, ya mo pele nganga pamangalo, male pamangalo, eseleban ai, swa manie, temi umoro soifua manola, soifua fia, ya ma ata oi temi uma, pa mole nganga ole pamangalong pangalo, ole nganga ngare li. Mai mo tātou no whea pani mai a pangalo. Taimi tu leit mai leo ua tau ono menu te ona tāne o ne tu nā. Balu le tau tuare Radio Samoa su lima e batolu a mo. Bram le moa o mga makul kāpesi. Ioe, mana ia ngā GI. Cleanliness. Ewa mai Bram le moa mana ai ngā pātu. Ea, leuso. Talenga ia pata. Pai walu mana ai ngā pātu. So, ea ma le tausi ma no poalo ma nuia po le pasau ngale fiafia mai se le atoro tātou turu
ia ta nanga po i malo longa ka sau wole malulu lo patu i nai tu a sina ta mam tina lo pa te le atu o le tatalo lava au si la fia le mo pelo to so i fua lau le tino pa si le nganga pa mano longa le pa yatu mo to fia mai se malulu na sau ia ua ma sani po i along pa na o lo pia ngai po i ma tu tau si ma tam la e ma pana ia tu lata mai lama tau le malulu ne po ia tro ia pon mano ta tro ia me so la penga ma pa ia ne tu ia lo pa pe na lava ona fola le tala le lei mo ni nganga mo ia malona malo ia toi pa ta no fa tuai le fiafi malo ta tro na to tro ma mau ia ma lo na pa tai le folau nisi o pasi silanga le o ma ia tu ta mai o ne ngano sa lo minga o le tusi o le songa pasi ai ma le lo minga o le vau pilipili ma wai pa lupenga o sa mo sipo tutuila manoa o nisi o tartou o sa moa o langa upu o le pinta pa yoya matai painga o whana blave e pei o whai poiponga maliu o leo si o singa o ainga psila pa inga o paolo si pa aloalo pa langingo e kane sia mane te leo le ngana pa aloalo leo pits fulta alari tau o tusi pa lupenga mo le silpia na o le ofisa lava o le Radio Samoa o Mawai, tolu ono pa tolu hope o Avenue i Manukau City, e Mawai, monisi pamtalanga, ia, mana ia lau tala no e lau ponga pia o mata ofisa o iwa, lua no lua tasi lima iwa tolu numera, o iwa, lua no lua tasi lima iwa tolu numera, pe tanga iane i le shopradiosamo.co.nz, ia, pa iesa uoka e o tua, e lava e analai, ma o te malau kau ngua kua. Wa te poi para lupo, o le ua toe langa i le pausia o se maru fau. O le kane sia pa potutonga ke usiano Samoa e pa kasa. I wa te poi para lupo, ona ua te le apa, le apianga, o le malu o lo iai nei ona o le puipuinga o le saunga le mu. Pa sisila tuai le ava ma le whanoalo i le paia ma le malu alo ma tama whanau wau tupua i whanea lupo. O le anto e whaia le tātou whono i le aso lua su lima o a perila lua o lua lima. I le spurulua i le aoli ia o le nau silfia le aso mano lo le Anzac Day o le awhaia i le nofoanga masani ua si le pia. Lua Spulu, West Hall Street, West Coast i Glen o longo winga au kilani sifo. O e le whaatonu ina le matapia le manaia i sau pilngano whainu le nei. O le asu e ai lou whamalama ma e te patau lai a panea lupo ai te lei to ai tau nu mai i ni sila. Ea, o le upu e masani ai le atunu e le leile to e sea no po te poto. Ea, tala au mai. Ea, ma ngai mai. Ea, manatua mai lau la ponga i le aso wa ato paina i le alofa o le atua. Sainia le nei wha silsilanga e le wha ma pasta la mustele poe mau. Poe mai tai fono. Se umana tafa o tine monisi pa mtalanga fia lama ai ia e le leilo whaasotai o le poponga o le maftanga lila whaitoa i le orua tasi o lua ono iwa lua ono lua ono o le orua tasi o lua ono iwa lua ono lua ono ma le nganga whaanoalo o le istato wha silanga tama whanau le fioanga o whangapau. Veia le neia manoa e wala au atuai le paia o tama whanau whangapau o lo alalam papa au i au te oro nei hi New Zealand. Whawhengai ama le paia o le kane sia la mo sa ua mana o mia sa tātou piso soane i le toi pausi aina o le maru o le atua. O leo wala au atuai lo tātou
fono i le aso tolu o me i le tūlai whā i le apiafi o le aso nai. O le wala au atu lea whio mai tātou maputa i lea apiafi taita i atu i ailo o tō soifua e am so mātou wola tātou whilo i ai o le tō si mōr sirpia o le numera tasi o Crates Half Road i o tau o lua tasi o Vanuono lua tolu lima lua. Wala au mai le o lua tasi o Vanuono lua tolu lima lua. Po le o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi o lua fitu ono iwa fitu o iwa tasi. Ea, whaapso ta ima iai nisi mea pia malama ati ai o le laulaua fono whaaptai. A inga sa anua whau, mātou te pātolo watu, i o mamalu, mo pa ia, whāru peina sa moa, mai le amatanga e o lamba i le ngāta anga tulo lama. Ai pasino tonu, le nei wha sananonga, i alo ma whanau, ia e maise paolo mangapa e malu aise o mātou a inga sa anua whau, i le pitonu o tā pito i mangiangi. O le apataunu ina la tātou wha moe, whai ungo le nei masina, ona o whaalamilame le maalfia. Ai o le a whatonu ina i le aso toru tasi o me lua o lua lima. Ea la tātou wha moe pe ona whai unga pono ina i le maota o le taitai whono su wha pe Salo Place i o Tara. Le awa tele ma le wha loalo e tatau wai. Sainia le taitai whono ma le lau. Leis tātou pāsi sinanga le ainga sa sabai na ea. I le ama mara pālo alo e pāsi sila tuai i suli uma o le ainga sa sabai na ea. Peano whani, pesepea, mana ia lua, mo suli uma o loo au mau i so se tampa o au te ronei. O le awhai ala tātou pielo inga i le asto nai, lua spurono a perila lua o lua lima, no whanga mōri silpia, Mount Albert Senior Citizen Hall, o le numero tolu B4PB, Wairere Avenue i Mount Albert, i Aukirani, taimi mōri silpia, o le tolu pimo longo winga, o le afiafi. E le nei lo awa i mai, tātou te maputa, e silpia ai, tātou fuanga o lo o whai, wāwha moe le lofa, o le atua tātou whelo ai le nāso a to whaina, whāptai jele o le whai lau tusi. O le maputanga alo matama whanau, ulua i la o le tala lei, me tisi sa longa, sa le longa. Whamanatu atu le tātou whontanga i le asaparaile la salusu lima aperila, i le tu la e spurtasi tai au, o le apaya lea no puanga masani, lua spurtolu Franklin Road i o Tara. Ea, whamanatu atu fōi le tātou la fonga mo le nei masina. Ea, monisi o le tātou nuu, whanto a maua le nei pāsi silanga, whamole mole su atu, i le nāso tātou whaasoa ma tāna noa a wāpo fuanga ua tātia. Monisi whamtalanga, whapso tai mai telefoni numera whapengainga i asione tautua, o lua tasi fitu lima whanua lua. O le o lua tasi fitu lima whanua lua, po o muango tia, lua manu vai aso, i le o lua tasi, o lua fitu, o walu whaono fitu, o lua tasi, o lua fitu, o walu whaono fitu. Ea, tātou wheilo i ai, i lea aso, i le anga le lei, ma le lofa o le li i whaaptai. Leis tātou pāsi silanga, Manurewa Pan Pacific Strategy. E pia le tai whono o penina i whapo ma komiti whapoe o Manurewa Pan Pacific Strategy e whaailoa atu le whelo inga ma le mamalu o le atunu i le aso tolu se fulu. E o le aso tolu se fulu o aperila apa o leono
e o i le a po le manu le fiafi. Pai ale whailo inga i le Tamariki Clinton Community Centre and Library i le Swoopy to Palmer Road i Manureua. O le nei whailo inga e tano inai ni mata upu ta ua. A wale anga i luma o le pitonu o Manureua ea malona lumana i manuia. Maua le Pamalastino. Yee! Awane ngano le whailo inga o le Manureua Pan Pacific Strategy pe a whai lana i Manureua. E wa pia West Auckland tātou whailo iai i le alofa o le tua mānei a tele. Tātou te wha moe i le tua, tau nua i mea uma o maputanga, wha la tonga, ia tātou te oa i le li. I le li, sai nia le taitai whono Marco Miti wha poe. O uma bele ai. I la heo mai. Pasisilanga le whioanga o a bao, pa sisilanga mo alom tam whanau le nuu o a bao, i le ava ma le whanau sele, e toi whamanatu atu ai i le aso wharaile nei, le tātou nuu o a bao o lo o i New Zealand nei, tātou whamau popo i le hole le Kalisia mea tisi, lima sufa Trevor Hosking Drive i le iwa i le taiao, whaatai o le sunga ia Reverend ngā tai ma sau, ma le sunga ia Reverend Taua Labea, Reverend Samuelu a Mosa Lene ia ma le nganga whaanoano whaatai. Sa mone tonu pelo nisi nao tātou wha asiridanga o taunu umai le ofisa, ai le ai aspai vai asa ma se mau pa moe pelo nganga ke siano e ma ngano ai le pengarenga ale Radio Samoa ia nisi me PSC fia tele pa mole tal no la ponga fia mato ofisa ele oiva luono lua ta silima i vatoro no mera oiva luono lua ta silima i vatoro no mera Pete su sa ma lama le tolu ono pa tolu ho pero Avenue i Manukau City ma ole nei lama manatua o fitus full talan tau tu si par penga ia mole silfia ai fa mole le talan ma to ofisa tai au mole silfia Anzac Day tomorrow manuia to hasamano lo e fenga wenga ai si le manono ai manuia po le Anzac Day le atoro tanto tu no mai se le apengare ma stofio nai matua tu asina ya me suri pata autolia inga se o tino iso so mota ngase mota malawa e manatua pe o tolo au kilani mano tu o yo tu no mau fa manuia le tua o la mana yano pa nau fa mnia le ia te o to tamam tene pa tau tu spaia le ia se si tu si silia ku lo le tu si paia upo le ola le sulu o tātou vai o le māmalama o tātou wala. So tele nai launga ngana o tauna na ola i atu no e mamau. Ia mai tala noa i lau ta māmano tina, pa so iai se meo e le fia i le aonga, ia mai nei kuata ua mānolo mai. E te toi fo i lau aonga, ua mā mea uma o whaingo fie, ua mā neia lau suenga, ia mai se o whiangai mā o tau wina i ia o onga. La se me le fia pa ia onga, aua le ua i lau loto, tama mana tene. Ia la po se me le fia ai, i lau uso, lau tuangane, ia pa pena lama pa asore ta mamara tina. Ia ta watu lea po la me tauna whai. Ia pe anga ia tupoina iau mātua le palea onga so alau pule ai. Ia o na o tau wina leo oe mara fia. Le to iai se me pa pole ai oe. Ia makau poloka iau su so enga o anga ia tu so o tau mwhai mo lumna. Pa mlia le tu e o tau lumna. Tumaiti leo o banu mara bidute o te aile tu la e banu tau tua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Pa tai pata fai banu mara inga mano lava pa tai lo patu munuia le fiapi ro pena sa e tasi ia mano lava ewa mai Hastings io e a sekanga a poi a sekanga pea kausam le fo e mo fo a pulang me makane mo ia kilang ya le kamara ngai Hastings a le kele as biko ngai Hastings manei a ia ngai ma ngai le pulo le apu ia le me sina leo ia na yo ma lo e fa mai po lo mo e Wellington mai la to umala ma ne piapi fa nga solo tato
por kalame nei po ia ai manuia la man pa sanga mano chacho tro ia po le aso mano lo atao sive walesi o pe wo ia la ka vale ia o mai ma ela maska ko pese pa pi pi la tno ne po ba nga la fiafi
saupo i se aso ua koe o le ki ma le loka ai ua paatu aku i le amo Sepe bai, sepe mai ai kamai ki ele ai sai si e au ai banana ai po. Ole amalo vale pa alue ai, ele ai asme o ai pai kali lava ma u lava ai. Ole ane la ole me a te a pai la ole bai. Mai lo solo caro e lo lava ole pomui o. Mai lo le le ko ya inga ka u ale ko e ya ole pai pa. Ka ui ala mala mala ma ko puli luma ole ai. Okay. So let's go e manga ya u pai pai si o pai pa. Sili ule nga u pai u koe pa po ma uai. So let's go e le le u pai ole lo kamalaki. E poloka umai o kamai ki male puku so mai. So let's go e pasa ola u ke u pa ma walunga. Anga ku uai e ai lalo. E ki koe sampo i se aso. U koe ole ki male loka ai u pa aku i le amo. Sole se ba ai po ole pe pa si koe ina koe nga u po i pa ako a u mangai po i ama pai ole nga u po koe o mai po. Ole lo lava ole me a pai u ko le koe o po i le vai. Ai u pai la ma po ma san ko fa po mi mai i le atia. Lo pe ya le pai po le vai ko ya le. Ai ale mai vasti. So let's go e manga ya u koe pai si o pai pa. Sili ule nga u pai u koe fa po ma uai. So let's go e le le u pai ole lo kamalaki. E poloka umai o kamai ki male ku so mai. So let's go e pasa ola u ke u pa ma walunga. Ana ku uai e ai lalo. E ki koe sampo i se aso. U koe ole ki male loka ai u pa aku i le amo. Pai po le vai ko ya le. Ai ale mai vasti. Sole, eva mali pese. Malo fa fonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa number 1 New Zealand akoa. Simpson. Yeah. Música malie, música ileva. Pate ai lo vai vai mai ang maluena. Vai ai au fica, nei soita. Esa wia wo pia va ai atu wa siva. Eva mai la ia, le alfa i mai otara. When you see your malade, chick kana wa okay. Eva mai la ia, pia lava o i lau fica. Avea lava o le musica, e mapu ai o tina. Nai au paanga, nge vai vanga. E momoli atu le nei pisa nai o lo paanga. Le ngata i au te roa, pa pere lau rangi atoa. Mo amo o ngai pia tau tua mo e Samoa. E ala i le taleni, o le musika. Esa wia sei e pa pia mai a ita. Eva mai la ia, le alfa i mai otara. When you see your malade, chick, kana wa okay. Eva mai la ia, pia lava o i lau fika. Avea lava o le musika, e mapu ai o tina. Ema mai i le mapu i tinga. Papia inai o i ana musika. Musika malie, musika ileva. Pate ai lo vai vai mai au aluena. Vai ai au fica, nei soita. Esa wia wo pia va ai atu wa siva. Eva mai la ia, le alfa i mai otara. When you see your malade, chick kana wa okay.
eva mai la ia Pule lava oe I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai au tina Se fai mai o le nei party E pa o le nei party Ai a se foi o le musika E pisa le na party Paski mai lo I le maku Oka oka e ua afu So mai lo ma le mix low So o singa o lo wafu Se fai mai o le nei party E pa o le nei party Ai a se foi o le musika E pisa le na party Paski mai lo I le maku Oka oka e ua afu So mai lo ma le mix low So o singa o lo wafu Eva mai la ia Le alfa I mai o tara When you see o malae Jeez, kana wa okay Eva mai la ia Pule lava oe I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai au tina Eva mai la ia Le alfa I mai o tara When you see o malae Jeez, kana wa okay Eva mai la ia Pule lava oe I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai au tina Every year, we send way too much waste to landfill. But the little things we do to reuse, repurpose and recycle make a lot of difference. Food scraps can be turned into clean energy. Many household items can be repaired and find a new home. And of course, we can recycle glass, cans, paper and some plastics. To find out more, search Waste Nothing. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai I le Shine Dental, ai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road, Manukau, Bebala Aule, lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa, mole Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taimi tōna mai lea ua lua mara minute wa te ai le tu lai manu tautua le Radio Samoa su lima I matolu a mo. Manato mano li lau tā po inga Samoa Mapua ti mo ta malawa pa malo ye sa nga nui fi tai tunga nga benga de pango fie ai manu malo lo pa mano sita yao po la oli po la fia fi eswa maniela mapu yo mo ta malawa ava pet pa vai vai o po ya ta tol fa no no motu man mar taulo le upo pa nga ina tu lo ese atu no le ta tu te no pia ya im ta tu no foi sai matangi atu no ma rono winga e te whaalango lango I le tue me oma. Ai e maua lo lote le au te wha vai vai. Ai te pesili I le ali I me oma. Awani e whaalango lango I lo lawata mai. Le upuna le poto a e sele mana ia. E sele mana ia. Pamei awani e whaalango lango I lo lawata mai a wae ngata. Onum kua maa ngai a soa mani. E whaalango lango I le nganga pa ia so sani sili nao tātou. Tautou ruaina I tātou. Me uma tātou te iai pesili leli. Ona maua leo le fia. O a taimi o whanau no anga I mawhanapana le pa I mai. O a po I mea te na I aila ngona. Te pesili ai leli e maritani e fi le mua I tātou I meo. Ai mānor whanau pa ai tunga I ngā nuenga. Ia mānor fi le mu. Le pai le afiafia le ainga. Pero masani ai tātou te le tu ua. O tātou lau ele na. Tō soi fua e ai mtatou wola e ai. O mai sei pai le afiafia. Tangi pe o tō whonga. Tangi o taringa. O pora tama, o pora tina. O lo le afiafia le ingoto le la. A peke kuai mai, ia rongo winga, o i rol meke lo whapsanga I pia mai alisa. Le afiafia. E winga na I o tātou tu ai le ngalo. Aina tua le lei ai tātou. Tātou mau ai me lei. Whamnianga mai tonu o tātou whane sa a o tau wina mai tātou I o tātou mātua. Le tui nā tātou tātou ia o ngā uman tā pena tātou e o tātou mātua. E o mara taimi nei pe ano vātu e le ngāno. Me le papela upo e a taimi o marmala o e le tau wia la ta I tā lapu I lota māmanon tina. Iwa māsina o tau ave. Papanu mai na I ola.
mai manuia poto maulum nai maua mea uma awa nei ngalo ai watupu ia tuno e mau malanga mai sa mo wa ngano le ro ia tuno au ya wa wina pe tatou i mele o malama pe tatou manatu i lo tatou tamama lo tatou tina i o tatou matua sa tu lowo to pa ia mo to manu so i fua e matua wona e ia silion fa mo ne tua punga le o mele uma o lo to so i fua mo lo tatou wona pa manus mo fi mano lo fi le mo nei po pai po ia nga inga venga la so tai au la so mano lo eng se dei pa na tuai la to fanno so i fu no sa ili ina ia fa sa ina nisi o so i fu et mai peritania ia pangane wa fanno io la to so i fu fi a pe se la pita sa mo nei po nei sa mo mai se la mo New Zealand ma Australia se tana e whaangongo a tangi au pēr le whaapoponga i tausanga uma, whaamanatu i tausanga uma. I le tūlanga na o iai. Ia ai tātou te whiawhia. Tā tonu e o mai po i nei tū, nei aso ma ne whiawhia o iai tangata o lo soifua mai. Sao mai nei tau apai olo. Pia o le tau ora na lua. Tasiva, tasilima, mara tasiva, tasion. Tasilima, ko ingi sila, po i mai Peritania. Ia tātou i laro le whaamano ni sila. Ia, manuia le mano longa tai au. E eino poanga na e whai e sau ninga na, o le mānai a ia. Pea no whatuanga ne lai i o Tara. I Tamaki e sau ala solo mai laro le shopping o Tara kaulunga le topo i Tamaki Road. O lo iei le hall ngā community hall silfia. O ina lai e awhi o mai le solo. Na whai ilo sau ninga popo. Nā mta ape o le mānai a ia. I tae au i babe au. A tae au. Ia o le ngata i o Tara. A o areas uma nai e te latalata iai. Tai tono i le o misi ai sau ninga i tae au babe au i e whamnatu ai lato na whano mai soifua no a tau tau. Ia o whano i soifua e manatua. Excuse me. E manatua pia. Le ua luas fu vanu minuta o te aile tu lai vanu. Pa talavatu ia le au pepe pilioane marparitua ia salmasina i o tarama no poano pa aptai. Tai ma aptamai ta ma. Pa powina tani elu male ainga mai pa aptoi toi. Pa aptai tene lama. Ia lau pure lea repena sa e tasi male ainga mai Hastings ia. Awal popone, okele popone, ya wai. Lazo eksau mone uko papea, ya apu, ya no pantu repena mana ainga pa tai ma pa mai uso. Nicola ulu mat pa toma no foano, lo ma puta mai sini Australia, ya lo patu mo to, ya tu no o ma mau. Ya na so au kelani maro tu oi manu. Ia na man pa songan maro tazo tu no. Ta tono tani tu la iba ia wa mau. Mai e po stau tu ale nei po, no ni se po poanga. Ai talantu dato leina tala no mai se ne fi tan no ai, pa po misi se aso i po mo ai alo fa anga nei po i on tato mano roi dea. Mo le to lo fa anga se wo pa pe au le mano mlang manuia Dr. Mangele, e mlang tu i Australia se wo yang ar po sia si on le bala audia Dr. Mangele mal pa to ya line. O lo o ma puta mai Riversdale i Avondale. Yeah, alo pa tele atu Dr. Mangele. Welcome back. Papa malanga atu Australia. Ya eva tuai foi. Ya manisio po fuanga pa tai le uto tali mai Dr. Mangele mal partu ya line man no falo. Manuia mano longa. Dr. Mangele mala ing pa tai ma pa mai hala utala atu tato leina malo le tano ya mo po na yo fa anga la se me tan no mai. Ya manuia lama le aso a taiao ma mano longa a pai polane tau ia te tono au e se le mātango fie o le maputa i moto malawa ia ai le mau iai la tau me fina ngano e ai ngana tau pau lama le mātala i teimi pe a mātango fie le tau le a taiao wai o le tana le tau e watu i e mana i e sulu na ai ke uo o kai au ki mu ia o mea nai le o ia si le fie o le tangata soifua nganu wenga ma mana lo tātou atua ia lofa tene atu malo tato tunu ana tala tato leina
Ia, mo se me pili ngano le maro le tanu, mo le po ia lo whaanga. Ia, on tātou mālo lo ai lea. Ia, ia. Ano lama le on sai mai tāno pa. Ala pula pula kai ko mala se pula mala pula kai ko pula tunga lia o pula pula ko kaulangi mala se pula mala baka. Ah, tai tau a me o lua matai mali. Manguia le ro pula ko bage la pula kai ko pula tunga la o. Ia ne vi, ia mo ta no, mo le po ia lo fanga para vo se met pin ngano e ai ia e tau. Ia le se me ke finga ngalo fanga kai ko. Mana ia. Ia pa kai ko. Mole kolo faanga sunga fa penganga sa apklai le ba ese me fa kwa lo fa lo li fongo fa sa sunga fa penganga ka ala fa ma fa kwa mata bang falo mole kolo faanga ka ba de me ka sunga fa penganga Filippo ma fa kwa le ku ka sunga le ka sianga sedek sunga fa penganga limba sef Filipa sunga fa penganga ba ele makiva ma fa kwa kwais sunga fa prenga ka psir pa embidiamba moda ko fa ga kam kai badie ape sunga fa prenga si pa badika sunga fa prenga pingia soma karsanga ape la ponga la pacho fa dumba rani ke bang faro ape karo fa bunga la limba karo ma be fa bunga la limba bang faro ape fa bo karo ngafo me ko le me faro no fa ka bare me kau ape ka va sa basi fa ko ka bare le vai ape da flonga ka bare ka mbanga e ba peka no fa ka bare vai no fa ka bare vai ka bare fo pa ma fa ko a pepe no fa ka bare la o ya fo pa to bala tai polo ma fa ko ape baila ka ma fa ko a kwini Logo ali so ka mahana boa makinga bakoya baiga apeia fumba karsa barkabaya rosiu kape songero fa bas kamora kabadi ba fushi ba helen kabadi ka ei kupora roli kabadi kalifa komiki ba adieka ape kabadi singave ba fakwa ko kele kabadi loke ba fara ape kia ba ko fagi do faku fagi ape kia ba ko ya iboya ba ko pai awa ba fara kusir ba ko karesia ape pai awa kinga pai awa ngaika ba ko faku ka bade ba kau ape so se ba ku le panga so se le pa sa va i so se ba le va so se le paka so se le ba ku le panga no fanga ga ba ka ka bade pe bi kau ha pa ka la ba ka ko bolo mo Ai la mai tau mo ni po imano lo mo ni ale lu aso mano lo atai alo patu. Kap kai ko famungianga bano fanga soi foi. Soi foi. Talo pa ti ani ko la ulu ya ma nei le uspo inai. O el sa mali uso va me au inai sini Australia Liverpool ya anwale sa malinga na le ma nei o le manu pa ma nei al tau ma nei o le manu ta sa mali ya anga foi me pa poto ai pa se sa uninga po ya pa mana tu ai la tona pa no soi fo ona ole o sa I matangi ma sa un pai na ia pa sa ina nisi pa ngale pa no yo la to soi fo ona le lopa o ti ona le lopa mai ia ruta ia Naomi ia me te anu iai te anu ai foi o me te auto ai o te auto ai foi ia o fe ke causa mi ai o ke roa foi ka ke ai fa kas o me te oti ai o te oti ai fai le rofa ma non sai mai ta rofa e fionga taito ngore al panio a mai male ai ngani ai lava manguia lava longa tua male ai nga tai lava mi sira nai man viol tina pe al panio ya va penga foi tai moria kwanga I alo fanga I
e sunga le lia wa o ma fatu e filo i aulo ma no falo. Ai lava. Ia e o wainga uma whanong longo mai le ngei po. Ma ua mai le leo wherfani. Ia whamangwi a kule. A somalo lo ka e o le asfalai le mo o ko malawa. Ia ere ngā kai lea. Ia. O le au whaingaro ngā kofi le kua mo la kwarikua. O fulainga le kala lei. Ia mangwi a lava lei. Saungi ak foi mo le asa. Lo whako wherfani ko sunga whawhiangainga. Fatua fai fiau malolo pensione manu malo. Ia ere ngā kai lea. Ia maini tan vaso pa fa whanongolongo mai mat fatua i evendeo. Wakolo whaanga o wherfani mo oe sunga le lia wao. Ia ere ngā kai lea. Ia uo mai masangi kala lei. Lo whako wherfani. Ia e whaftai lava taito lo whapoi. Ko inga le ai pukau ma. Tai maalia pe mitai. Maunga keke. Ia la fionga ia le au ma le tausi. Lof ke le aku. Ia whafkai lava taito i manguiar kai me pokalame. Kai mi foi kua ngā luenga. Pui pui le kua oi lungo le ale ka nguman manguia le ainga lo whamuli mai fatua. Tai. E fua taito. Lo pa te lea pia pani manu ia mano longo le po. Lea po e lea sa mano lo atai au. Ia whaftai lava. Soipua pia pani. E fua. Soipua ia. Soipua ia. Ai
Malova Samoa. Wau le nei o ka asfutialo. Awal suia le ngila o le kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Mafutama Dua ungalima Maletota ita imalanga Susana wa eto eva afo ia utafa ingata Netambali Otenofo atu iluta inga Aitu uatu ele anga etele iyo olava ini usila Pasia tafana usapopole tele a ilo uma fau a mse usiata pepe ma oe ne ieto e faile ngao Otolu masina etele ivili maila vailo ainga a osina tupe fo io kasunga olewa o ma wataitaya Aule na tamalo wa faya va umalana fana utama Letio wa atuma lo sina ia e alu ile fai ngamalama Wa lunga ole pipo ala uotama La utaunga apuna etu uahi ole tamafutama Lua ungalima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Fauta sunga ofia tala ia sa e fola Ama wa ube ole ala fomai ila utautonga Aolona winga olo ai umalava ile toya Sili ailo no fo ina wasa tapu oi malo ainga Ali itoya ina esesele numera le asa e au maia Efeso ota ia imea ole ato ngalulu e ai Etele tawina se apu aena olo aiafu Te whaatali o ile malae maalile o inae mawailo afu Wa watai lunga ole pipo ala uotama Lautaunga apuna etu uahi ole tabafutanga Lua ungalima maletota ita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Uama wale ungate faatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Maa ilo lema lena toya inabeyo sautama Aya lo wale te sayuna le atimi fale Uama wale ungate faatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Maa ilo lema lena toya inabeyo sautama Aya lo wale te sayuna le atimi fale Etele ilo aina le autau apwe vai uma aina Totele no fomau na le ono masina ole visa Etele ilo aina le autau apwe vai uma aina Totele no fomau na le ono masina ole visa
Se pangmaria tlenga le pai jo fai loa ea taunga apu tau tino solo le tamano lo fatu so marfatua neta mano falo ea manuia foi ale Anzac Day mo atao ea mesel maro tato no sulo minute ona tādeo le tu lai but te tonu tau lunga i tau tua ne taimi sa more atu pele lai as pai vai asa ma se mau te tonu lava le lava sta un pai ia e pisi ale sami io poto tau tai se la natu yama ia pa mau lalo lava taito la poi was so po tu stana pa mangano le au ona ai le lava ngana matu ai la fa tai I lo fa tau mano le atu no matu lava marita ele le nganga le loto fa tai ma vive I le atua la ngona al fia ma ora manos nga lue ai atai me tofia nga lue la ngona al fia la ngona al manos ele o so manos la auto talo le wi ai nga venga tam fa na tai loto anga le lei mano to manatu mai fa mnia le atorta to no Masula pengaronga pa ia ne tu lo fa no manua wasa mo mata o la mana pana witi. Nuia mano longo le nei pom nuia poi mano longo le so tao le Anzac Day. Mano tu pe la tu lo anto to mano si so mo tanga sanga si mo to manawa. Le ngato auto ne o to ma pe la bo e ma ti ai le se me lilo si fanga ne. O le tatano ya so ma. Angan lele ni lana pa mano longa pa yatu pa yane pa ifo mo mano si au nai mo yem lon pil ngalo e bo ni si ai ngo pe ngai pa no noanga oni se pele ma tanga o mo si al malanga mani mai se le anga ngore li lo pa te atu malo le tu mai se tu a sina ya mo so fo tro ile lo fo le li pa ma pa na pe ya te o to ya wa matan saule mano lui tono net no tato fo lau ma ia e manuia tato fo lau lon lavanga pa ia tau tolo ina tato alofa te la taito au kinani manu tu o yo tu no ma mau o lava nei pana witi alofa tu pa tai lo to anga le mai lo to anga lofa mai I lo to te lia I no lo pa tau pa ai mo ta malawa tai mi tato te ma putai tau tua pata wa atai toi le aso ma le aso. Whaapatai lo tō wanga le lei. Manu wia mano longa le po, mo le ato lo whaanga se o tina, lo pata le atu tua mapa ta loto se leni. Ia moa, tau mano longa pi le mo le po, ai mai se mano loa tai au, pei loa ai tai au le lofa o le li. Wo mai masani o uso mo tua whapine, a lo pata le atu. Manu wia mano longa le po, ptia I tātou, le iapu lau tele o lona lofa tu noa tō wha moi pile mui lona angane le mai. Maua le so atai au. Po linga pe tātou I lona lofa ma lona angane le. Manuia mano longa le nei po. A lofa te le atu. Give me all